Naimbag nga agsapa tayo amin. Tumakder tayo ket kantayin tayo iti dayawen tay ti ari. Dayawen tay ti ari ti gloria, kantang tay ti dakel ngayat nam. Isut kalasaken mangikanawa, ranyag ken daet mangbungon ken kuana. Daan wad moa, wad makayebkas, sa dinumanan da masarap. Rabaw dagiti banbantay ken tayak, iti tulo ken linaw may warna. Kasla tapok na lapit ka munay, sikat katalik di ka magkurang. Inget irot na asim na hindaglan, na marswagayen ken mangisalakan. Diyos nga mangi ayat mo dakel, kantaan da ka dagiti anghel. Da kami aparswa akanta kamet, pudno apa nagdayawin ka ipek. Amen. Madaydayaw ti Apo, nagasa ti taong agbuteng ken ni Yahweh. Amaragsakan amang tungpal kadagiti bilbilin na. Nabilig to dagiti anak na iti daga. Mabendisyonan to dagiti kapututan na. Nasanikwa ken nabaknang ti pamilya na. Ket agnanayon to ti kinalinteg na. Agkararag tayo amin. Apo Diyos, iyebkas mi itin kami panagyaman iti daytoy nga agsapa. Ipay mo kadiyo, Apo, iti pamindisyon mo, iti tunggal maysa kada kami. Kang runaan na, tay ayatin mi nga pastor, nga iso nga mangiburay, kadagiti nasantuan nga sasaom. Ipakaasi mi, o Apo Diyos, dagitoy nga sasaom. Nga maimula kadi iti panunot, ken puso, iti tunggal maysa kada kami. Ketagbalin nga saranay mi, dagiti napnuan namnama nga sasaom. Kaduan na kami kadi, o Apo Diyos, ket madina kami baybayan, kang runaan na iti daytoy nga kanito. Iti aldaw nga pag nagkaykay sami, nga mangitantanok ken nagdaydayaw ken ka. Pakawanin na kami, Apo Diyos, kadagiti nagbidutan mi, iti sangwanan ti padami nga tao, kang runaan na, o Apo, iti sangwanam. Dagitoy iti talek ken on-onnoy mi, iti nagan ni Apo mi nga Jesus, nga iso nga manubot mi. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Eat them ti tinapay, ti
umuna nga may basa, ket masarakan tayo iti umuna nga Samuel, Kapitulo 2, versikulo 1, hanggang ti 10, ket kastoy ti kinunana. Ti kararag ni Ana, inkararag ni Ana, pinunno ti Apo ti pusok iti rag-o, gapo iti inaramid na, anyan aragsak ko. Katawaak dagiti kabusor ko, wen maragsakanak, ta tinulungan nak ti Diyos. Awan tinasantuan akas iti Apo, awan ti kas kenkwana. Awan ti batu akas iti Diyos tayo. Isardengyo ti panagpaspasindayagyo, ket isardengyo ti panagpalpalangguadyo. Tati Apo ket Diyos a makaammo iti amin. Ukumin na iti aramid ti tao, matukkol ti pana dagiti maingel a soldado. Ngem pumigsa dagiti nakapoy. Dagiti aglaplapusanan iti taraon, mangiddan tapno adda kanenda, ngem denton agbisin dagiti nabisinan. Pito ti anak ti babae asaan idi nga aganak, ngem awanen tinabati nga anak ti adu ti anak na. Mangpapatay ti Apo ken mangted iti biag, ipan na ti tao iti lubong dagiti natay, pagungarin na tinatay, adda dagiti pangpanglawin na ket pabaknangin na ti dadduma, adda dagiti ipababana, ket ti dadduma itanuk na. Manipod iti tapok, bangunin na tinakurapay, ket tinapanglaw, aunin na iti kasasaad a nakaay-ay-ay. Ikan na ida iti lugar iti ayan dagiti prinsipe, ket isaad na ida iti natanok a pagtugawan. Kukwa ti Apo dagiti pundasyon ti daga, binangon na ti lubong iti rabawda. Salakniban na ti biag dagiti napudno at tattao na, ngem mapukaw ti managdakdakes iti kasipngitan, saan nga agbalaygi ti tao babaen iti bukod na apigsa. Madadael to dagiti kabusor ti Apo, inton guruuden na ida manipod langit. O kuminto ti Apo ti entero alubong, ikan nanto ti ari na iti pannakabalin, ket pagbalaygen nanto ti ari a pinili na. Bendisyon ang kati kinapudno, tapno isotaraon ko Apo, ken mapukaw tiki nagdakes ko, ket tal na ken ragsak masarap to. Ibasa kada kayo iti paset ti nasantuan na surat, akas in surat ni San Marcos, Kapitulo 10 ken 3, versikulo maysa aging gana iti 8 ket kastoy iti may basa. Ipakaamo ni Jesus iti panakarba iti templo. Iti pumampanaw ni Jesus iti templo, maysa kadagiti adalan na tinagkunaken kuana, Maestro kitaom, nagpipintas ket din dagiti batu ken dagiti patakder. Makitam dagitoy dadakkel a patakder. Insungbat ni Jesus, awan to ti uray, maysa a batu, ditoy a mabati, iti ay tiyan na, marbantu amin. Dagiti rigrigat ken pannakaidadanes. Iti agtugtugaw ni Jesus iti Bantay Olivo, ang kasumbangir ti templo, sisililimad anapan ken kuana da Pedro, Santiago, Juan ken Andres. Ibagaman kada kamino kaanon to ang mapasamak daytoy sinaludsod da ken kuana. Anyan to ti mapasamak a pakakitaan adamtengen ti tiyempo apan nakatungpal amin dagitoy. Imbalaag ni Jesus, aganad kayo, diyo ipalubos ng adda mga lilaw kada kayo.
Adunto ti umay ket aramaten da tinagan ko akon kunada. Siya ni ti Kristo ket adunto ti alilawan da. Di kay agdanag inton mangegyo ti arimbangaw ti gubat ken damdamag may papan kadigdad duma agubgubat iti adayo. Masapol ang mapasamak dagitoy ngem di da kayat asawen adumtengen iti panungpalan. Ang gugubat to dagiti nasyon kastamot dagiti pagpagarian. At danto gingened kadagiti na dumaduma lugar. Umay to ti bisin. Pagrugyan laong adagito iti panagsagaba, akas iti panagpasikal ti agpasngay. Ni Apo Diyos iti may daydayaw, iti panakaibasa iti paset ti nasantuan na surat. Amen. Ti sasao anaragsak sa Ama magbiag. Ti sasao anaragsak sa Ama magbiag. Sagana tayo dagiti puso tayo ket manggigan tayo ti mensahe ti kanta nga gapo iti Nax Virtual Choir. Nasa iyong mga kamay ang paghilom ng iyong bayan. Pakinggan ang inaalay ang handog ng pusong nagsisisi. Ang ngalan mo ang may taglay na pag-asa sa aming bukas. Kalugdan ang inaalay ang handog ng bansang nagsisisi. Nasa langit kami ay dinggin, lunasan ang bayan, naghihinagpis sa iyong pag-ibig, palalayain at patatawarin. Ngalan mo ang may taglay na pag-asa sa aming buhay. Kalugdan ang inaalay ang handog ng bansang nagsisisi. Iligtas mo kami, iligtas mo kami mula sa langit. Kami ay hingin, lunasan ang bayan.
bayang naghinagpis sa iyong pag-ibig, palalayain, patatawarin. Agkararag tayo, ipiksami, tin kami panagyaman ken ka o Diyos, iti daytoy nga bigat nga isong insagot mo kada kami. Aram atom kaditi anak mo apo, tapno ibingay na, iti sasaom, iti daytoy haldaw. Bendisyon na mga rudag iti nga sao nga, iso nga mangipaay, iti taraon, iti kararwami, iti daytoy nga bigat. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, baboon, iti nagan, ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Naimbag, bigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayong Heso Kristo, iti daytoy nga maikadwa, a Domingo, iti bulan, iti Nobyembre. Ket iti daytoy a bulan, awan sa bali nga pagtutungtungan tayo, no di kat ti panagyaman, ken ni Apo tayong Heso Kristo. Panagyaman. Ket adu dagiti pagyamanan tayo kani Apo Diyos. Kangurunaan na iti insagot na nga salunat tayo iti daytoy nga aldaw, nakabangon tayo nakasayaat, ket naka-breakfast tayo tatay, ket iti tatta, ket agtultuloy tayo agdengeg iti sasauna. Amang pabaknang iti panakaammo tayo iti Diyos anamarswa kada tayo. Agyaman tayo iti Diyos gaputa adu dagiti milagro nga inaramid na iti biag tayo, adu dagiti umimbag iti sakit gapo iti COVID, iti cancer, ken dadumapay. Nga iso nga inyasideg tayo ken ni Apo Dios. Ket adu dagiti anak na nga agyaman gapo ta binindisyonan isuda ni Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Ket into no umay nga Domingo, kakabsat, ket iso iti Thanksgiving Sunday. Iso dadya iti gundaway nga mangipaay tayo, iti sagot tayo, akas panagyaman ken ni Apo Dios, iti inapa ng tarabay kada tayo, iti daytoy nga tawen 2021. Mamatiak nga nalaos iti raguyo, gaputa nalasatan tayo dagiti rigat, ken dadumapay nga panubok iti biag gapo iti COVID kakabsat. Ket iso iti pagyamanan tayo kani Apo Dios into no umay nga Domingo. Lagligupon tayo dayjay nga aldaw. Aldaw nga datayo amin anamati kani Apo tayong Heso Kristo ket agyaman ken kuana. Mamati akmot nga inaldaw nga agyaman tayo. Tunggal bumangon tayo, ket kuna tayo, Apo Diyos, agyamanak nakabangon nakmanen, iti daytoy nga bigat. Agyamanak Apo, ta nakapanganak manen, iti daytoy nga aldaw. Agyamanak ta nakapagtrabaho akmanen, iti daytoy nga aldaw. Apo Diyos, agyamanak, ket binindisyonam iti negosyo, iti pamilya, ken dadumapay. Dagiti banag nga kayat ni Apo Diyos amang gan kada tayo. Ket mamatiak ni Apo Diyos, ket naragsak launay ang makakita kada tayo, iti daytoy nga aldaw, gapo iti intayo panagdaydayaw ken kuana. Kakabsat, dadyo imbasa tatay ni ate nga Lilibet, ket may papan iti biag ni Hana. Iti jay umuna nga Samuel, Kapitulo 2 kakabsat. Ket sadyay, mabasa tayo. Dayjay karirik na ni Hana, iti ina nga panangisadog iti problema na kini Apo Diyos, iti jay umuna kakabsat nga kapitulo, mabasa tayo dayjay dawat ni Hana kini Apo Diyos. Keta gaputa napudno iti panagdawat na nangeg iti Diyos si dawat na ket pinatgan iti Diyos. No anyaman dayjay nga dawat na kenkuana. Ket ditoy kapitulo maysa iti surat iti umuna nga Samuel, ket nagkari ni Hana, nagaramid at datiin karin na kani Apo Diyos, ngano madan iso ti anak nga lalaki,
Ket iti paay na nga agserbi iti Diyos iti templo. Ket nangasawen, dahito yung agbalin nga anak na, ket agbalin nga pastor. Iti sangwanan iti Diyos. Ket gapo iti daytoy, ket pinatgan ni Apo Diyos iti kararag ni Hana. Ket naragsakan launay ni Hana ditoy kapitulo 2. Iti umuna nga Samuel kakabsat. Naragsakan iso nga dinaydayaw na iti Diyos. Nga iti verse 1 ket ditoy aglaplapusanan iti rago iti puso ni Ana. Gapo iti inaramid iti Diyos kenkwana. Keta iwan sabali nga inararamid ni Ana no di katungtungan na iti Diyos babaon iti kararag. Nagsaya at kakabsat nga tunggal kanito ket katungtong tayo ni Apo Diyos. Kankantaon tayo ni Apo Diyos. Daydayawan tayo ni Apo Diyos, iti biyag tayo. Ket dita marikna tayo iti panang bendisyon ni Apo Diyos. Tunggal kanito ket idawdawatakan ikarkararagak ni Precious. Apo Diyos, bendisyon nam dating ubing. Dumakal kumaan na saya at tisalunat na. Agtultuloy kuma iti panagbiag na. Ken panakipagnanaken ka. Dahil ti dawat ko akan kanayon. Ket dito ay kakabsat. Ingat nga to ni Hana itinagan ni Apo Diyos. Ket anya tiket na ngasawan dito ay. Ibagbagalan ni Hana nga iti paggapuan iti pigsana. Ken da jay confidence na iti biyag ket ni Apo Diyos. Napapigsa iso na gapo iti panakabalin iti Diyos. Gapo kini Apo Diyos. Ket adda nga nadaan iso na iti namnama. Ket dito ay kakabsat. Ket iti di verse 1. Ket dito ay nga mabasa tayo. Nga kuna ni Ana, nga ni Apo Diyos, ket man nakabalin. Ni Apo Diyos, ket man nangted. Managparabor. Gracious God, managparabor ni Apo Diyos. Ket ni Hana, ket kinunana, iti kinasanto iti Diyos. Iti panakabalin iti Diyos. Ket babaon ken ni Apo Diyos, ket adda amin ang masapol tayo. Saan na tayo abaybayan ni Apo Diyos? Adda dita ni Apo Diyos, adda ni Apo Diyos, tibiyag tayo, nga ipaay na iti presensya na kada tayo. Dadag iti gundaway, iti panagawid medyo probinsya, gapu tarabii kami nga pumanaw dito yung Manila, ket saan nakamaturog aging gana makadanon kami iti probinsya. No daddo makit makatuglo kakabsat. Ket no daddo makit makita sa balin iti panagna iti panagdrive ko. Isong isarden ko ket dumawa taktika iti Apo. Apo Diyos, kat katungtungak ni Apo Diyos habang agdadrive. Apo Diyos, tulungan ako mga mangigom iti monobela, ket makaawid kami anak anasayaat, nga awan mapasamak kada kami. Ket dita marikna kakabsat, nga iti in kami panagawid, ket awan iti anyaman, nga saan nga nasayaat, nga mapasamak ka po, takadwami ni Apo Diyos. Ket amuyo, ni Precious ket, han nga maturog, kadkadwa anak, aging gana nga makadanon kami, saan na maturog iso na, uray pa'y makadanon kami, ti oras, ti alas 4, ti parbangon, from 10 o'clock nga pumano kami dito, 4 a.m. nga da kami di Nueva Vizcaya, ket nakariing palata da di ubing. Ket buy-buyaen na ngagdadrive. Iso nga kakabsat, aglaplupusanan, iti panagyaman tayo kani Apo Diyos, gapo iti panakabalin na. Gapo iti agtultuloy nga panangipaay na iti presensya na kada tayo, akas panangipaay na iti presensya na kini Ana, kakabsat. Nga isuro ni Apo Diyos dito'y kada tayo, nga adda iti panakabalin na, iti likodan, dagito'y mapaspasamak, iti dayto'y nga panawen. Marikna tayo iti kaadda iti Diyos. Iti lasod, iti nasurukan nga may nga tawen nganin nga dwa nga tawen nga adda iti pandemya.
nga isuna iti akin kontrol iti biyag tayo. Ken oray pay iti daytoy nga lubong. Ipakpakita daytoy nga surat ni iti umuna nga Samuel iti pannakabalin iti Dios. Iti biyag dagiti mamati ken kuana. Ipakpakita na ditoy nga nasasayaat iti agdayaw iti Dios. Nasasayaat nga iti pangtedan tayo iti biyag tayo ket ken kuana. Iti panangitalkan tayo, iti biyag tayo ket ni Apo Diyos kakabsat. Ket ipakpakita na ditoy nga iti proteksyon ket ipaay ni Apo Diyos kada tayo. Iti versikulo 9 dito'y 1 Samuel. Ken awan iti mapasamak kada tayo no lakit di saan tayo nga pumampanaw iti Diyos kakabsat. Iti versikulo 10. Iti dayjay may kadwa nga binasa kakabsat. Daytoy met ket may papan ken ni Apo Dios ken digiti disipulo na. Nga dati kayat ni Apo Dios nga masapul nga maambon tayo amin a mamati. Gaputa makitak ditoy, dagiti disipulo kat mas daw da. Kadigiti makitkita da. Kang runaan na dayjay imbasak tatay kakabsat. Iti surat ni San Marcos, kapitulo 10 ken 3, versikulo maysa aging gana iti 8. Ket mas daw dagiti disipulo nga kinunada iti kani Apo tayong Hesukristo nga kunada maestro kitaom. Nagpipintas ket din dagiti bato ken dagiti patakder. Mas daw dagitoy nga disipulo kadagiti makitkita da nalabit nga first time da nga makakita kadagiti nasasayat nga pasdek. Kaslamot la kanya kedi umuna nga napanak ijay South Korea di 2008 ket mas daawak kadagiti agkangato nga building ken agkapipintas nga building nga patakder nga saan ko nga nakita dito'y Manila. Kang runaan na idi maysa nga classmate ko ijay seminary ijay Asol ket inawis na ket napan kami di Sol Tower. May isang tower nga kangatuan nga makitam iti syudad iti Seoul, Korea, Seoul City. Ket makitam dagiti agkakapipintas nga pasdek kakabsat. Ang makayayo iti mata. Nga iladawan na iti aramid iti tao. Kakabsat. Gapu dagiti nga pasdek ket inaramid iti tao. Kan kastamot iti intugot nak ni Sir John ijay Dubai. Ket may isang kangatuan nga pasdek iti nangipanan ni Sir John kada kami ni Big Brother Jimmy. Kadwa mi ni Pastor John Overn idi adda tinapanan na isong nakasurot kada kami. Sayang saan nga nakasurot ni Pastor John Overn. Ket napan kami di Burj Khalifa. Kangatuan nga building yu Dubai. Ket nangatula unay tayan mi, ket idi makita, adda kami di kangatuan, ket makita iti syudad iti Dubai. Iti aglawlaw na, kakabsat. Ket daytoy, no daduma iti pakaseknan tayo kakabsat, iti biyag. Kadag iti tatao tatanga panawan, iti pakaseknan da ket may papan iti nailubungan. Manmanon iti nailangitan. Iso nga no makita tayo kadagitoy nga panawon awan sa bali nga daydayawan dagiti tattao no dikad dagiti makitkita da nga aramid iti tao. Nga saan nga iti naramid iti Dios iti biag tayo. Akas kadigitoy nga disipulo mas daw da ket kunada kani Apo Hesukristo makitam Apo nagpipintas ket din dagiti bato ken dagiti patakder.
Dahito iti umuna nga nakita dagiti nga disipulo. Ngem adda iti imbaga ni Apo Jesus kadakwada. Iti verse 2. Makitam dagitoy dadakkel patakder. Insungbat ni Apo Jesus. Awan to ti uray may sabato ditoy. Amabati iti yan na. Marbanto amit. Dayta iti kinunan ni Apo Dios. Ket mas daw dagiti disipulo iti daytoy nga imbaga ni Apo Hesukristo kasano nga ta mapasamak daytoy. Isu nga iti adda ni Apo Hesukristo ijay bantay olivo ket sisililimad dagiti nga disipulo anapan ken kuana tapno no saladsuden da ken kuana no anyan to ti mapasamak. Iti daytoy wenno kaanon to iti no anyan to iti mapasamak, when anyan to ti mapasamak, apakakitaan na dimtangan ti tiyempo, apan nakatungpal amin dagijay imbaga ni Apo Hesukristo. Dayjay iti inda nga sinaludsod ka ni Apo Hesukristo. Ngem kas may akas kadagiti naganak kakabsat. Nga dagiti naganak sanda amin nga ibaga kadagiti kadagiti anak da, dagiti mapaspasamak, iti biyagda. Mabalin nga, ibaga dagiti inang kintatang anak ko, namuyula ko ma, dagiti kinarigat mi, dagiti napadasan ni mi kaniinang mo, ket anyakit din. Iso nga kayat mi nga sumayaat iti biyagyo, iso nga raramiden mi amin dagito, agtrabaho kami, agagagat kami para kada kayo. Ngem, uray no kasati bagada ket saan pay nga umiso dayjay kakabsat. Hanpay dayjay. Adda dagiti banag nga saan nga mabalin nga ibaga dagiti naganak kadagiti anak. Kang ran no agapada, di ba? Nagapad dagiti agasawa ket no adda ti ubing ket agsardengda. Handa nga kayat nga ipakita nga agapada iti sanguanan dagiti anak da. Kakabsat. Kastamat ni Apo ti nga Hesukristo. Sana amin nga imbaga kadagiti disipulonan dagiti mapaspasamak kakabsat. Isu nga mas daaw da. God does not tell us everything kakabsat. Nga kunana iditjay sa una idjay daan na tulag nga adda dagiti banag nga naipaltiing apara kadagiti tao ngem adda dagiti banag apar laong iti Dios. Nga ti Diyos laong iti makaam mo, kakabsat. Isu nga, dagitoy, nga disipulo, kahit mabalin, nga damo da, nga makita dagitoy, nga banag. Isu nga mas dao da. Ken damo da, makangog, iti jay sungbat ni Apo tayong Hesukristo. Ngayon, adda dagiti banag, nga kayat ni Apo Diyos, masapol nga maamuan tayo. Nga ditoy sawan ni Apo tayong Hesukristo nga diimbalaag ni Apo Jesus kadakwada aganad kayo kakabsat kadagiti makitkita tayo aganad kayo kunana ni Apo Dios diyo ipalubos ng adda mga lilaw kada kayo saan kayo kumanga palilaw kadagiti banag nga naamuan yon may papan kay ni Apo Dios. Saan kumangag baliw dahi nga panagpamati nga dakada kayo. Saan kayo kumangag alala iti panagpamati. Na daman dagiti banag akarkar na mapaspasamak iti iglesia tayo agtuloy tayo latta. Gapu awan sa bali nga pagserbyan tayo no dikat ni Apo tayo nga Jesus laong awan sa bali. Saan nga ti tao ti pagserbyan tayo kakabsat no dikat ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga kuna ni Apo Dios kadakwada, Apo Jesus kadakwada, aganad kayo. Diyo ipalubos nga adda mga lilaw kada kayo. Kuna na 80 verse 3. Adun to ti umay, ket aramaten dan to tinagan ko akon kunada. Siyak ti Kristo, ket adun to ti alilawan da. Isu nga datayo ang namati. Iti dahit kani Apo Dios dito ng iglesia. Aganad tayo kuma. Adundu dagiti mga lilaw iti panagpamati tayo. Ngem kinuna ni Apo Jesus iti versikulo 7, di kay agdanag inton mangugyo ti arimbangaw dagiti gubat ken damdamag mayupan kadagiti duma
agubgubat iti adayo. Masapol na mapasamak dagitoy ngem dida kayat asawen at dimtengen iti panungpalan. Isong agyaman tayo kakabsat. Adu pay iti plano iti Diyos iti biyag tayo. Ket no datayo ket adda iti kayat tayong aramiden para kani Apo Dios umat ati dug iti biyag tayo iti panagserbi ken kuana. Gaputa adda iti mission tayo pay. Isut dagiti ibagbagak kadagiti kamkamong ditoy nga bisbisitao. Duma mapukawan dati namnama. Nga madaak nga instrumento ni Apo Dios amang papigsa kadakwada. Ako na kadakwada kayam dayta inang. At idug pa iti panagbiag mo gaputa adda pay iti mission mo. Ket makita kakabsat nga pumigpigsay daytoy nga ina gapu kadagita nga maibagbaga kadakwada. Ket nga rod kakabsat dito'y paset iti nasantuan as surat. Ket masapol at tamingan tayo animbag no anya dagiti banag ngayon una tayo. Wenno dagiti banag iso nga mangperdi iti panagpamati tayo kani Apo Dios. No anya dagiti banag apakaseknan tayo. Iti pakaseknan tayo kumay iti daytoy nga panawen no kasano nga mapabaknang tayo iti panagpamati tayo kani Apo Dios. No kasano ang maparagsak tayo ni Apo Dios. When adda tayo agserbiken kuana nga maging kakadilaong iti panagserbiken kuana nga awan iti aramid kakabsat. Akas kuma iti daytoy nga vision dagiti pangulo tayo iti iglesia. Daytoy nga templon ket nabayagon nga naipasdek. Nabayagon adun dagiti nagkamkamong ditoy nga iglesia. Ket umay met ti panawen nga marbanto daytoy nga templo. Ket maipasdek tu manen kakabsat. Daytoy nga templo. Ket agbalinton ang nasaysayaat apagdaydayawan kini Apo Dios. Pudno ako na tayo nga saan daytoy iti pakaseknan tayo iti daytoy nga agdama nga panawet. Ngem panunuten tayo kuma. No kasano tayong maparangay iti panagpamati tayo kani Apo Dios. Adu dagiti agkuna nga saan kuma daytoy iti una tayo no digitoy when inaramid yu amin dagitan kakabsat. Dagitoy panagtulong tayo kadagiti tao when tumulong tayo. No nakatulong tayo. Ngem iti panpanunuten tayo ita. Iti masakbayan para iti panagpamati tayo kani Apo Dios. Laglagipon tayo nga iti biyag tayo ababa. Ket iti kinaababa iti biyag, ket adda kuman iti maitukot abukal, nga isog iti pakakitaon to iti panagpamati tayo, idi nga panawin. No, awan tayon ton, ket makitkitan to latad dagiti sumarunong nga henerasyon, no anyamat ti naramid tayo para kani Apo Dios. Kahit yung kading ibaganto dagiti sumarunong nga henerasyon, ay nitatang ko sa anak nga inkuyog iti church, binaybayan ni tatang ko iti panagpamatik. Ni inang ko when naggagot ngagkapilya ngem sa anak nga sinuruan. When ni tatang ken inang ko nagpamati da ngem awan iti pakakitaak iti panagpamati da. When nagkapkapilya da ngem no agawid da jabalay kat agap apada. Saan na makita iti kina-Kristiyano da? Nagsakit kakabsat. No dagiti banag nga maibati kadagiti sumarunong nga henerasyon. Jay nga kapilya kat aga-apada. Dagiti banag kakabsat. Ang masapol nga lintugan tayo. Iti daytoy nga biyag. Nga ti panunutin tayo ita. Saan nga iti may papan iti nailubungan, no diket may papan iti nailangitan. Kasano nga mapabara tayo iti panagpamati dagito yung ubing tapno nasayaat to iti biyagda.
dayta iti pakaseknan tayo. Dagito nga disipulo iti pakaseknanda ket may papan ditoy nga nailubungan ngem makita tayo iti pakaseknan ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga iti pakaseknan ni Apo Dios ket iti umay daytoy nga iti pakaseknan na ket iti kinaespiritualan kakabsat. Ket isu kuma iti pakaseknan tayo. Isu nga no awisen da kayo nga agkararag, awisen da kayo nga agpangulo, awisen da kayo iti ministeryo iti iglesia, saan kayo kung mga bumdeng kakabsat nga umay. Manmano daytoy nga awis kada kayo. Pudno nga da kami tinang ibaga, ngem dayta nga awis ket naggapo kani Apo Dios matlaong, nga kuna ni Apo Dios, sika ita iti agpangulo. Iso nga idi imbaga kani Ate Lilibet nga agpangulo itangal daw ket kuna na one pastor. Adda digiti nang imbaga when pastor. No lakit di saan da nga agsakit. Ngem nagsakit da mawatak isoda. Ket kakabsat iti awis ni Apo Dios ket agtultuloy ang mangegan tayo. Ket ti awis ni Apo Dios ket saan nga may papan tinaylubungan no di ket may papan iti naylangitan. Umasidag tayo nga rod ken kuana, iti daytoy ngal daw, iti panagyaman tayo, agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti daytoy ngal daw, nga iso ngayon sagot mo kada kami. Agyaman kami. Iti presensyam kada kami o Apo. Naragsak kami nga agserbi ken ka o Apo. Gapo kadagiti inka nga inaramid iti biyag mi. Saan na kami nga binaybayan, O Diyos, idinagsakit kami. Umawag kami ken ka. Ket dinengeg mo iti awag mi ken ka, O Diyos, akas ken ni Ana. Ket agyaman kami ken ka, O Apo Diyos, itagtultuloy, nga panangipaayo mo iti nasaya at asalun at kada kami. Agyaman kami. Iti panangilisim kada kami, iti peggad ken sakit iti daytingal daw. Ket nadaman, dagiti anak mo Apo nga agsaksakit. Idawdawatan mi isuda iti dayting nga gundaway. Ikararag mi, alumaing daw Apo, kadagitoy nga sakit nga umapay kadakwada. Ken dagiti anak mo agyaman ken ka o Dios ket agyaman kami gaputa. Akas ken ni Ana na laus iti rag-o nang agyaman ken ka. Gapo iti panang bendisyon mo ken kuana. Ket agyaman kami ken ka o Dios. Iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot mo kada kami. Agyaman kami iti anak ni Sister Joyce nga agkasangay ni Jaden. Iti daytoy abigat, bendisyonam kadi isuna. Ken kastamit ni Sister Jacqueline Ferrer into no 16. Ken into no 19 ni Nanay Violeta Costan. Ken kastamit into no 20 ni Brother Joel Gamata. 21 ni Marian Luterio ken John Louie Rodrigueza. Ken uray pay ni Sister Jocelyn Etin. Agyaman kami kadagitoy nga anak mo nga agyaman ken ka iti daytoy nga aldaw ken kadagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga bulan. Agyaman kami iti tiyempo nga agyaman da ken ka o Dios ta malagip da iti panakayanak da. When amami sagot mo daytoy nga biag kadakwada. Ket idawdawatan mi isuda iti daytoy nga aldaw. When amami nga nasantuan, ikarkararagan mi. Dagitoy nga ininang nga isu nga kasapulan iti kaasim. Ken tatatang iti iglesia. When o Apo itultuloy mi. Nga idawdawatan nga sapay kuma, O Diyos, itultuloy mo nga papigsaan physically, ken spiritually, dagitoy nga anak mo. Damanong Jimmy Samonte, agyaman kami ken ka, O Diyos, itsalun at na iti daytoy nga aldaw. Ni Tita Nilda Landingen, agyaman kami ken ka, Apo.
iti nasayaat, asalunat, nga isong insagot mo kenkwana. Ni nanay nati Pascual o Apo, dawaten mi, tagtultuloy apan ang bendisyon mo kenkwana. Ken kastamot ni Manong Wilfredo Manalad, iti panagdialysis na o Diyos, bendisyon nam kadiisuna. The Tito Willie Navarro, ken Tita Cora Navarro, bendisyon nam ti salunat da, iti dayting aldaw. Ken kastamot o Apo, agyaman kami ti biyag, ken salunat da Nanay Amor Sermonia. Ate Adelina Roman. Iti inang na Ate Lilibet, ni Nanay Marcela Evangelista, agyaman kami ken kao Apo. Iti kinasati salunat na nga adda ija Isabela. Wanawa po, bendisyon nam ni Ate Beth Reyes. Ipatay mo ka diti, man nakabalin nga imam ken kuana. Ket maddaan iti nasayat nga salunat. Kastamat o Diyos ni Manong Oliver Castillo. Ket ti dawat ken kararag na o Diyos ket sapay kuma. Tag negative iso na iti swab test na tapno kasta ket makatrabaho isunan o Apo. Agyaman kami ken kaapo iti biag ni Nanay Presi Ancheta nga isu nga binisitak iti Martes ken iti family damanong Ray ken manang Marites Asuncion. Agyaman kami iti salunat da o Diyos. Ken kastamot ni Hana Rodrigueza. Agyaman kami iti panang bendisyon mo ken kuana. Itultuloy mingi daw dawatan nga ikirkaraga ni Manong Jaime Ferrer. Ken uray pa iti anak na ni Jamanea Ferrer. Bendisyon nam kadi isuda iti daytingal daw. Ni Tatay Manuel ken Maxima Garcia o Apo. Agyaman kami ken kao Diyos iti nasayat nga salunat da. Ken uray pay dagiti anak da nga agyaman ken ka nga daday di balasiw taaw. Wenno Apo, bendisyon nam kadi isuda iti dayting nga oras. Ken kastamet o Apo nga idawdawatan mi. Dagiti anak mo nga isu nga daan iti sa gubanit wenno iti operation o Apo ni Mrs. Margalio, bendisyonam kadi isuna, iti daytoy nga aldaw, bendisyonam kadi isuna o Apo, ket sapay kuma, nabaligi iti panakaoperana. When amami nga nasantuan, bendisyonam iti salunat, ni Dr. Lay Juan nga isu nga kapis iti puso ni Bishop Juan. Idawdawatan ken ikarkararagan mi isu na iti dayting oras. Ken kastamot nga bendisyonam kadi o Apo. Iti manugang daan ti Rosemary Eranya ken Uncle Celso Eranya nga daan iti sagubanit. Ikamatalek mi ken kao Apo ti salunat na iti daytoy nga aldaw. Ken o Apo ni Manong Raymond Neflas, bendisyonam kadi, Uncle James Saklayan, ija Amerika. Ken dagiti amin nga OFW o Apo, idawdawatan ken ikarkaragan mi. Dagitoy nga agtratrabaho iji balasiw taaw, akadwami iti dayting nga oras iti panagyaman ken ka. When amami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, gapu iti nasayaat nga mapaspasamak iti nasyon mi. Gapu ta bumaban iti kaso iti COVID-19. Ket Apo sapay kuma ta bumabapay. Ket bendisyonam dagiti anak mo Apo nga kayat dati agbalin nga leaders mi iti sumaruno nga tawen. Ikamatalek mi o Apo iti panagpangulo da manen iti nasyon mi nga Pilipinas. Sapay kumata at dakadakwada, iti sirib nga gapuken kao Apo tapno nasayat to, iti indang pangulo kada kami, iti sumurunong nga tawen. Katamami nga nasantuan, idawdawatan mi, iti iglesia mi, iti United Methodist Church, aramatem da iting iglesia o Apo tapno kasta, ket adadupay, iti mayasidag mi iti sangwanam.
Bendisyonam dagiti obispomi, dagiti district superintendents, dagiti amin nga pastor ken diakonesa, dagiti amin nga laiko Apo, nga isu nga kadwami iti panagdaydayaw miken ka. When amami nga nasantuan, bendisyonam kadi, dagiti maramid o Apo nga ministeryo ti iglesia mi, iti committed and responsible parenting iti November 20, bendisyonam kadi Apo, ken di Thanksgiving service mi into no umay nga Domingo, iti panagyaman mi ken ka, ken uray pay iti Thanksgiving iti Aldersgate Contemporary Worship Service into no Domingo. Ken kastamet o Apo into no November 21, isu iti maramid, iti membership covenant and classification webinar, ken uray pay o Apo, iti panagsagsagana mi, iti umay nga bulan, iti Disyembre. Bendisyonam, iti committee, iti outreach o Apo, kadagiti kami nga aramiden, itangatawen, ken uray pay, iti nurture committee, iti outreach, ken iti witness ministry. Ket daydayawan da ka, iti daytoy aldaw Apo, agyaman kami iti presensya ni Ate Lilibet Rodrigueza, bendisyonam isuna ken iti familyana. Ken kastamet nga agyaman kami iti biag ni Deaconess Sharon, ken ni Brother Jody de los Reyes, the Ronnie, ken Renwell, ken kadagiti amin nga staff, bendisyonam ken ikarkaragan mi Apo, iti asawa ni Phil nga nganganin nga maoperaan o Apo, kamatalek mi ken ka iti salunat na iti dayti nga gundaway. Bendisyonan na kamo Apo, agraman tintero nga pamilyami, iti dayti nga bigat. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi Jesucristo kas manubot ken mangisalakan. Amen. Masapol nga mangitugot itunggal may sa iti sagot, kas mayanurot itin parabor ti Apo a Diyos yu. Mabalin tayo Apo nga itinag dagiti sagsagot tayo iti numero iti bank iti Knox United Methodist Church, kas tamutin kadagiti GCash nga da iti screen iti iti nga makita tayo Apo. To'y sagot nga yegni, nagtaod ako kwam, intalek mo kada kami, dakang tiagaywan. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadagiti sagsagot mi may paay iti panagserbi mi ken ka, keta bendisyonam dagiti daton, dagiti anak mo, iti daytoy nga aldaw Apo, tapno maaramat kadagiti ministeryo, iti iglesyam, iti daytoy nga bulan, iti Nobyembre. Agyaman kami o Apo kadagiti trabaho da, agyaman kami ken ka o Diyos, iti gaganda, tapno kasta o Apo ket makapagserbida ken ka. Ket agyaman kami kadagiti nga daton o Apo, nga isu nga ipaayda iti bank account, iti Knox United Methodist Church, ken uri pa iti GCash account. Daydayawen da kaw Apo iti dayti nga oras. Amen. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo ting Jesucristo, ket naragsak ken naparabor a panagkasangayo amin kakabsat nga kasangay iti daytoy nga bulan, iti daytoy nga lawas, ken ura pa iti daytoy nga aldaw iti Domingo, akas ken ni Jaden Estrada Osalya ijay Isabela. Ken kastamet kakabsat nga naragsak ken naparabor nga anibersaryo iti kalaysayo dagiti amin nga agselebrar iti anibersaryo iti kalaysa iti daytoy nga bulan. Ket ni Apo Dios iti maydidayaw kakabsat kadagitoy nga damdamag iti committed and responsible parenting Talk Fellowship into November 20, kakabsat, laglagipen tayo. Into no Sabado dahito yan. Iti oras, iti alas 4, aging gana iti alas 6.
Ket laglagipan tayo dito yung aktibidad iti church tayo. Iti Thanksgiving, ti panagyaman Thanksgiving Sunday and Harvest Festival kakabsat into November 21. Ket dawat ken dawat kada kayong ipaay tayo dagitoy nga Thanksgiving offering tayo. Daytoy kakabsat kaya nga sobre ket ipaay tayo into umay nga Domingo. Daytoy Thanksgiving offering. Ket dawatek nga ipaay tayo dagiti daton tayo ditoy church tayo. Ket da kayo nga nakavaccine, ket mabalin kayo awisen da kayo umay, ket ipayo dagiti daton yung kamsat akas kumati prutas, ket da dumapay nga mulayo, bunga iti mulayo ditoy Nax. Into no umay nga Domingo akas selebrasyon iti Harvest Festival tayo. Akas panagyaman tayo kani Apo Dios. Ket dawat mi nga da kayo mismo ti mangidaton kadagiti sagsagot yo into no umay nga Domingo. Umay kayo kuma kakabsat ang makipagselebrar kada kami iti Harvest Festival tayo into no Domingo. Ken kastamad kakabsat iti malam ket Nax Aldersgate 30 anniversary iti Nax Aldersgate service. Iti malam, iti oras ti alas 3, makipagpaset tayo kumait dahil nga Thanksgiving. Kaya kastamot iti membership and covenant classification webinar into November 27. Dahil kat Sabado matlaong dahil kakapsat. Kat adda dagiti mabasa yo iti next page nga isu nga naipaay dagiti kakapsat tayo. Kaya kastamot iti agyaman kami kadagiti sagsagot yo iti replika tayo ken dagiti anniversary Thanksgiving offering. Buyan ti daytoy. Magandang araw po! Welcome to the Nax Great Family. Halina't sabay-sabay po nating alamin ang ating mga bahagi bilang kasapi ng Nax United Methodist Church. Sa darating po na November 27, 2021, sa ganap na ika-4 hanggang ika-6 ng gabi, magkakaroon po tayo ng Membership Covenant and Classification Webinar. Ang ating pong magiging speaker ay si Reverend Dr. Menre Mendillo. Siya po ang ating administrative pastor sa ating pong church. Halina't sabay-sabay po natin itong alamin. Magkita-kita po tayo sa ating webinar. Magandang umaga! Agyaman tayo iti Diyos, kadagitoy nga bendisyon nga isong impaay tayo iti ministeryo na, kaya panagyaman tayo iti anibersaryo iti church.
saan lao nga membro dito'y NACS na nangipaay kadagiti sagsagot, no di pa adda iti probinsya, ken iti balasiw tao ang nangipaay kadagiti sagsagot. Kaya dagyaman tayo kadagiti kakabsat tayo nga kadwa tayo iti online service, dita California, iti family ti Saklayan, dita Canada, iti family dan ti Philip Pasis, ken dita Taiwan, ni Chav Hart, ken dita Hong Kong, ni ati Luz Gagate, Mamilya Seridon, dita Cagayan, si Amare Karean Miguel Nang, ken dita Isabela, ken Ilocos, ken Pangasinan, ken Vizcaya, Engineer Presi, Ballesteros, kakabsat, agyaman tayo iti Baroga, agyaman tayo kadagiti sagsagot, nga ipaayda tunggal adda iti serbisyo ditoy. Gyaman kami kada kayo amin na nakipagpaset, iti umuna nga service, iti Lucano service, madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kantayin tayo ti pangsira ang himno, kuwak tinamnama na santuan. Kuwak tinamnama na santuan, Gloria ti Diyos sa nainggasatan, iten nagtawid asalakan, Espiritu nat mangipasnay, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskasti kararagam, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskasti kararagam. Naliwanag tulog ken ragsak, buyog ti parma tamakayaw, Angeles gapon langit kedat, ayat ti Diyos ha wentimbang, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskastit kararagam, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskastit kararagam. Amin na sipa natulog ka, ken Kristo yan ko asiraragsak, agururay si kikita, ti gloria na napnot ayan, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskastit kararagam, daytoy sarita agkantaan, Jesus kaskastit kararagam. Wenno Apo, agyaman kami ken ka, iti kastalaunay, apan nagayat mo kada kami. Agyaman kami iti gundaway, nakapagdaydayaw kami, iti nagan mo, iti daytoy nga bigat, iti umuna nga serbisyo, iti Lucano. O Apo, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, iti biyag, iti sagtumugal maysa kada kami, ang nakipagpaset, iti daytoy nga arami, iti panagdaydayaw. Agyaman kami, kadagiti dadon, dagiti anak mo, nga dada di probinsya, at dada di balasiw taaw, ken dadumapay nga lugar, nga sikaw Apo, iti inda nga pangitalkan iti biyagda. Sikaw Apo, iti daydayawan, iti nga oras. Ket agyaman kami ken ko Apo, iti bendisyon, nga iso nga inawat da iti dayting nga oras, iti presensya mo Apo. Agyaman kami iti panakalipas dayting nga ramid, ken agyaman kami iti mensahe nga iso nga nangegan mi o Apo. Agyaman kami iti kinaindaklan mo nga Diyos iti biyag mi, iti panakabalin mo Apo, agyaman kami. Wanamani nga nasantuan, iti dayting nga lawas,
Dating sumarunong nga lawas, bendisyonan na kam kadi o Apo, iti panakipagnamiken ka. Silawan na kami kadi iti daytoy nga lawas o Diyos, ket adumanen itiin kami maaramidan, iti daytoy nga lawas. Kang runan na Apo, iti panangisadeg ni kadagiti anak mo, tapno agbalinda nga followers mo Apo. Ket amami nga nasantuan, bendisyon namin iti sumarunong nga serbisyo, bendisyon namin ni Dr. Mendy Mendilio, ken uray pay dagiti kamkamong iti Tagalog ken English service. Bendisyon namin isuna ken uray pay tunumalam ni Dr. Jericho Ong iti Aldersgate Contemporary Worship Service. Agyaman kami ken ko Apo kadagitoy nga ang panagdaydayaw nga isong aramiden iti Knox United Methodist Church. Agyaman kami ken ken bendisyon nam kadi ni Ate Lilibet iti inang panagawid, bendisyon nam iti mangidrive ken kuana ni John Lowy, ken uray pay iti negosyo da, ken ni Brother Jodic de los Reyes, bendisyon nam kadi o Apo, ken kada kami amin ngay naramat mo iti daytingal daw. Bendisyon nam iti Church Council Chairperson ni Sir June Sermonia, ket ibat kamatalek mi isuna ken uray ti pamilya na. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babon tinagan iti Dios Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangrona, ti langit ken ti dagat. Ket itawat tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapu babon tinagan ti Dios Ama, iti anak na isu ni Apo Jesucristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken ti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. Amen. Naimbag abigat tayo amin, kat madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo.